Benvindu mai iha programa Mundu Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ita ho primeira notísia. Iha Fransa, ema na'in-rua mate no na'in-rua lakon tanba inundasaun no laloran tasi boot. Tuir informasaun ne'ebé fó sai husi autoridade Fransa hateten, ema na'in-rua mate no na'in-rua lakon iha Fransa do Sul, sekuénsia husi udan boot ne'ebé afeta rejiaun Côte d'Azur, ne'ebé iha hela alerta laranja tanba estrada barak inundadu. Entre vítima hirak-ne'e iha mane ida tinan 77, ne'ebé hela iha sidade Saint-Antoine du Var. Aleinde ne'e, tuir informasaun husi bombeirus sidade Monaco hateten, feto ida tinan 39 kanek grave tanba bee lori, no mós mane ida ho tinan 78 ospitalizadu ho estadu ipotermia, maibé la kanek grave. Delegadu governu lokál informa mós katak nivel bee hahú menus, maibé situasaun sei kontinua dook husi normalidade. Servisu Meteorolójiku fransés redús alerta vermellu ba laranja hodi husu ba sidadaun atu mantein vijilánsia estrema, enkuantu ekipa buska no resgate kontinua halo operasaun hodi buka tuir ema na'in-rua ne'ebé lakon tanba deskonfia bee lori. Avizu laranja aplika bainhira situasaun meteorolójika iha risku moderadu ka elevadu, enkuantu avizu vermellu aplika bainhira iha risku estremu. Relasiona ho inundasaun ne'e, bombeirus 1106 mak destakadu ona hodi responde ba apelu 100 resin husi populasaun iha zona Alpes Marítimu no Saint-Antoine du Var. Nune'e mós kuaze abitasoens 4000 falta enerjia eletrisidade. Abitantes barak mak evakua ona husi sira-nia hela-fatin hodi halo prevensaun, no barak mak refujia ba edifísiu munisipál. Ema 50 resin mate hafoin akontese udan no inundasaun iha Kénia. Udan boot ne'ebé akontese iha munisípiu Pokot Osidentál, noroeste Kénia, fronteira ho Uganda, hahú husi sesta kalan to'o sábadu, hamosu inundasaun no rai-halai. Senadór lokál via telefone ba Reuters hateten, iha ema 50 resin mate no na'in ida lakon. Udan no inundasaun ne'e estraga ponte haat no izola komunidade iha área refere. Relasiona ho dezastre naturál ne'e, Cruz Vermelha halo hela servisu hodi rekupera vítima sira. Nune'e mós Prezidente Kénia, Uhuru Kenyatta, haruka ona ajénsia resgate, inklui polísia no militár, hodi ajuda komunidade lokál. Tuir informasaun husi Departamentu Meteorolójiku Kénia hateten, atualmente nasaun ne'e tama ona tempu udan, maibé iha tinan ne'e volume udan pezada liu la hanesan baibain. Iha Kongo, ema na'in 30 resin mate tanba inundasaun. Tuir informasaun ne'ebé hato'o husi autoridade lokál hateten, ema na'in 39 mate no na'in tolu lakon iha sidade Kinshasa, kapitál Repúblika Demokrátika Kongo, kauza husi inundasaun no rai-halai hafoin udan boot durante kalan tomak. Le bilan à cet instant de Lemba. Iha momentu ne'e, númeru mate iha Lemba komune hamutuk na'in 12 no na'in tolu lakon. Servisu la'o namanas hela hodi foti mate isin ne'ebé hanesan husi materiál uma nian. Continue pour qu'on les sorte des décombres des érosions. Nune'e mós iha parte súl sidade Kinshasa, iha uma tolu no estrada hetan estragus tanba rai-halai. Ekipa sokorru kontinua halo hela servisu hodi buka tuir ema na'in tolu ne'ebé lakon. Inundasaun la'ós hanesan buat foun iha sidade Kinshasa, ne'ebé ho nia populasaun hamutuk millaun 12, infraestrutura notariamente kiak no laiha planeamentu adekuadu ba bairru. Ema na'in tolu mate no na'in rua kanek durante konfrontu entre manifestante no polísia iha Kolómbia. Tuir informasaun husi Ministériu Defeza Kolómbia hateten, protestu ne'ebé akontese iha Kolómbia kona-ba problema jeneralizadu transporte públiku, hamosu konfrontus entre manifestante ho seguransa públika, rezulta ema na'in tolu mate, no ajente seguransa na'in rua kanek. Kestaun ne'e agora daudaun iha ona prosesu investigasaun. Como resultado de la confrontación entre los vándalos y la fuerza pública. Husi rezultadu konfrontus entre vándalu ho ofisiais seguransa públika iha akontesimentu ne'e, sei investiga husi Unidade Investigasaun Promotoria Jerál, ne'ebé rezulta ema na'in rua mate. Aleinde ne'e, tenente polísia no fuzileiru navál kanek. Un infante de marina profesional de la Armada Nacional. Ema 2500 partisipa iha protestu ne'e, hodi espresa deskontentamentu hasoru governu ne'ebé lidera husi Prezidente Iván Duque, inklui husu reforma ekonómika ne'ebé prezidente nega. Manifestante halo revolta ne'e tanba konsidera falta asaun governamentál hodi kombate korrupsaun no asasinatu, hasoru ativista direitus umanus. Protestu ne'e koinside ho manifestasaun iha paízes Amérika Latina sira seluk, hanesan protestu anti-austeridade iha Chile, protestu kontra alegasoens adulterasaun votus iha Bolívia, ne'ebé rezulta Prezidente Evo Morales rezigna an, no mós krize iha Nicarágua. Militár Iraque hamate manifestante na'in-haat no ema 60 resin hetan kanek. Fontes polisiais hateten manifestante na'in-haat ne'e mate tanba forsa seguransa tiru bala borraxa no lansa gás lakrimojéneu kontra manifestante sira iha ponte ida iha kapitál Bagdad. Entre vítima mortál na'in-haat ne'e, na'in-rua mate tanba kona bala, no na'in-rua mate tanba gás lakrimojéneu kona iha ulun, nune'e mós iha ema 61 mak hetan kanek. Dezde inísiu distúrbiu iha sidade Bagdad no súl Iraque, iha fulan Outubru liubá, hamate ona ema 330. احنا متظاهرين سلميين. Ami nu'udar manifestante pasífiku, ami la iha buat ida, ami só iha de'it joven ne'ebé di'ak hodi halo manifestasaun atu hatún rejime ne'e. Polítiku hirak ne'e nu'udar militante ISIS ne'ebé planeia hela atu halo atake ba Iraque. دواعش ضد العراق. Manifestante ezije ba klase polítika ne'ebé kaer ukun atu rezigna an, tanba serve liu ema estranjeiru, maibé povu barak sei moris iha kiak, la iha servisu, la asesu ba saúde no edukasaun. Migrantes na'in-haat mate no 10 resin lakon, bainhira tenta atu atravesa husi tasi Mediterráneu ba Europa. Tuir informasaun husi Guarda Kosteira España, imigrante sira-ne'e mai husi Áfrika do Norte, ne'ebé tenta hodi atravesa husi Mediterráneu atu ba Europa, maibé la konsege. Iha okaziaun ne'e, portavós Guarda Kosteira informa, ekipa resgate konsege salva imigrante na'in 58, hafoin hetan kuaze kilómetrus 60 husi kosta Marokos. Husi númeru ne'e iha ema na'in-tolu konsege rekupera, maibé sira seluk la konsege salva. Relasiona ho kestaun ne'e, Altu Komisáriu Nasoins Unidas ba Refujiadu husu ba governu Grésia, inklui Europa, atu hadi'a kondisaun vida iha kampu imigrantes. These living conditions need urgent improvement. We cannot have in Europe, Kondisaun vida ne'e presiza hadi'a urjente. Ita labele husik ema Europa sira ne'ebé moris ho kondisaun hanesan ne'e. Ita labele simu sira-nia kondisaun moris ne'ebé nakonu ho triste, esposta mós ho violénsia, inklui esplorasaun. Ha'u sente preokupa tebes ho labarik sira, no ha'u hatene katak Primeiru-Ministru preokupa tebes ho labarik sira, espesialmente labarik sira ne'ebé hala'o viajen mesak, tanba ne'e sira mak grupu prioritáriu. Ita presiza hala'o servisu ho másimu posivel, ita hotu ho koletivamente, hodi ajuda labarik hirak ne'e. Ha'u koñese no hasoru labarik balun entre sira, no ha'u sente preokupa tanba sira mak domina ba violénsia no esplorasaun, tanba ne'e ita presiza atua ho lalais, hodi hetan solusaun ba sira, inklui mós ba sira ne'ebé iha kontinente. Ha'u sei hala'o ha'u-nia servisu, responsabilidade mak governu gregu, no ita sei ko'alia ho sira. Negotiation. I'll do my work. The responsibility is with the Greek government and we will talk to them, okay? Governu konservadór Grésia adota ona postura ne'ebé difisil kona-ba krize migratóriu, hodi taka odamatan ba ema sira ne'ebé la iha direitu atu tama ba sira-nia nasaun. Governu hakarak transfere to'o ema na'in 20.000 ba kontinente to'o finál tinan ne'e, no hein katak instalasaun foun ne'e bele prontu to'o fulan Jullu tinan 2020. Autoridade estaduál sira fiar katak imigrante no refujiadu na'in 80.000 resin atualmente iha hela Grésia. Iha sorin seluk, tuir informasaun husi Cruz Vermelha España hateten, ekipa emerjénsia España konsege salva bebé na'in ualu, inklui feto na'in neen ho kondisaun grávida, entre imigrantes kuaze 90 iha Illa Canárias, España. Tuir Organizasaun Internasionál ba Imigrasaun, iha tinan ida-ne'e katak, pelumenus imigrante na'in 1136 mate, inklui lakon iha tasi. Guarda Kosteiru España resgata migrante 70 resin. Guarda Kosteiru España resgata migrante na'in 79, inklui labarik na'in sia no feto na'in tolu, iha tasi besik Illa Canárias, hafoin ró ne'ebé tula sira namlele iha tasi laran kuaze semana ida. Guarda Kosteiru España hetan imigrante sira-ne'e iha diresaun kilómetru 100 husi Illa Gran Canaria. Hafoin ne'e lori sira ba Portu Morgan iha Arguineguín, hodi simu asisténsia médika husi Cruz Vermelha. Illa Canárias konsidera hanesan prinsipál destinus europeus ne'ebé imigrante sira tenta halo viajen perigozu husi Norte Áfrika ba Europa. Iha semana rua liubá, migrante na'in-sia mate hafoin bero ne'ebé sira sa'e baku fila besik tasi Lanzarote. Nune'e mós iha semana ne'e, ró karidade espanhol Open Arms resgate migrantes na'in 73, iha ne'ebé barak husi sira sofre hipotermia no keimaduras, hafoin bero borraxa ne'ebé tula sira mout kuaze oras 24 iha tasi Líbia. Iha tinan ne'e, tuir dadus ne'ebé fó sai husi Ministru Interiór España hateten, migrantes ne'ebé tama ilegalmente ba España liuhusi tasi no rai-maran hamutuk 27.208, kompara ho tinan kotuk ne'ebé rejistu migrantes hamutuk 53.382. Europol apoia operasaun kontra grupu Estadu Islámiku. Justisa belga no Europol dezenvolve hela operasaun ida hodi neutraliza kontas online Amaq, ne'ebé konsidera nu'udar plataforma ne'ebé uzada husi Estadu Islámiku hodi halo propaganda jihadista online. Husi operasaun ne'e rezulta detensaun iha España. Tuir komunikadu Europol, operasaun ne'e realiza entre loron 21 no 24, ne'ebé lidera husi Justisa belga no envolve mós Estadu membru 12 no husi fornesedór servisu online sia. For the time being, for as far as we know, IS. To'o agora, buat ne'ebé ami hatene kona-ba ISIS sei la eziste tan iha internete, ami sei haree nia progresu, se karik sira ativa fila fali. Aleinde atividade militár iha kampu batalla Síria no Iraque, no mós atake iha territóriu europeu, Estadu Islámiku mós realiza batalla no iha internet, liuhusi forma propaganda ne'ebé koordenada ho média Estadu Islámiku. In the form of propaganda coordinated by the Islamic State media network. Iha sorin seluk, Justisa belga mós adianta katak konsege dezativa kontas lubuk ida, no dezativa mós portál internet balun. Iha fatin hanesan, xefe kontra terrorizmu España hateten, bandu uza média sosiál ba propaganda ISIS, nu'udar susesu ida ba polísia nia servisu. By expelling the terrorist narrative from the internet and the social media and arresting the individuals. Espulsu narrativa terrorista internet no média sosiál hodi kaptura indivíduu hirak ne'ebé liu ona limites lei, mensajen serta ne'e haruka ona estremista hotu iha tempu agora no futuru. Dala ida tan ISIS agora la iha ona. Sira-nia territóriu, sira uza internet iha mundu virtuál ida-ne'e hodi radikaliza ema seluk no auto-radikaliza, tanba ne'e nega uzu média ne'e fundamentál tebes ba susesu polísia iha operasaun. So, denying the use of this media is key for the success of the police operations. Atake kontra propaganda online ne'e realiza tanba iha kooperasaun ho espesialista kontra terrorizmu husi Ajénsia Polísia Europeia ka Europol, hodi identifika konteúdus propaganda husi Estadu Islámiku hamutuk 26.000 husi fornesedór sira hanesan Google. Agora daudaun Europol mós servisu hamutuk ho plataforma internet boot sia, hodi kombate operasaun propaganda Estadu Islámiku iha média sosiál hanesan Google, Twitter, Instagram no Telegram. Interpol apela ba autoridade seguransa iha mundu atu kaptura fujitivu internasionál na'in-ualu tanba komete krime kontra feto. Ajénsia Polísia Internasionál Interpol publika imajen fujitivus na'in-ualu ba públiku, hodi husu ba Estadu membru Polísia Internasionál atu kaptura suspeitu hirak-ne'e tanba envolve iha asasinatu no krime kontra feto. Iha komunikadu ne'ebé hala'o iha Fransa, Sekretáriu Jerál Interpol, Jürgen Stock, hateten, kada tinan feto na'in-rua mate tanba asasinada husi parseiru ka membru família, nune'e mós feto no labarik bá sofre ba violénsia. Violence against women and girls is one of the most widespread and persistent human rights violations. Violénsia kontra feto no labarik, feto sai hanesan violénsia komún no persistente husi direitus umanus. Interpol husu ajuda ba públiku atu buka tuir fujitivu internasionál hirak-ne'e tanba krime kontra feto no asasinatu. Apelu ida-ne'e iha konkordánsia ho loron internasionál ba eliminasaun violénsia kontra feto. Maioria entre feto ida husi na'in-tolu mate iha mundu tomak no asasinada husi parseiru no membru família. Pursentu 71 husi vítima tráfiku umanu iha mundu tomak maioria feto no labarik feto. Iha ne'ebé metade husi ne'e sujeita ba esplorasaun seksuál. Apelu internasionál ne'e atu fó hanoin katak lori fujitivu sira-ne'e ba justisa hanesan parte fundamental husi kooperasaun ba aplikasaun lei internasionál, ita labele haluha vítima no sira-nia família. We must never forget the victims and their families. Fujitivu na'in-ualu ne'e, na'in-rua husi Rúsia, no na'in-ida husi Dinamarka, Noruega, Ukránia, Brazíl, Xipre no Estadus Unidus. Entre ema hirak ne'e, na'in-neen envolve iha kazu asasinatu, enkuantu na'in-rua seluk envolve iha kazu violénsia seksuál, lezoens korporais graves, sekuestru no asédiu seksuál. Interpol halo apelu ne'e iha ámbitu komemorasaun Loron Internasionál ba Eliminasaun Violénsia kontra Feto, ne'ebé dezignadu husi Nasoins Unidas. Tuir dadus husi ONU hateten, durante tinan 2017, feto 87.000 mak mate tanba asasinada husi kónjuges, parseirus no famílias. Hezbollah akuza Estadus Unidus halo interferénsia ba krize polítika no ekonomia Líbanu. Hezbollah akuza Estadus Unidus halo interferénsia ba formasaun governu foun Líbanu. Akuzasaun forte ba interferénsia Washington nian iha krize polítika no ekonomia Líbanu, hato'o husi vise-líder organizasaun refere iha Beirut. المعرقل الأول في تشكيل الحكومة هو أمريكا، لأنها تريد Impedimentu ba formasaun governu mak Estadus Unidus, tanba sira hakarak governu ne'ebé reflete ida-ne'e, no ami hakarak governu reflete ba povu Líbanu, no reflete ba nesesidade povu Líbanu. Husi ami moris ho hakmatek, atu nune'e ami bele alkansa komprensaun entre ami. Bainhira sira intervein, sei atraza solusaun. تأخير الحل بسبب أمريكا. Krize ekonómiku ne'ebé akontese iha Líbanu konsidera hanesan krize ne'ebé piór liu hafoin funu sivíl ne'ebé akontese iha tinan 1975 to'o 1990. Nune'e iha fulan kotuk, populasaun Líbanu halo protestu kontra líder elite no korrupsaun ne'ebé komete husi polítikus sektárius ne'ebé domina iha governasaun Líbanu durante tinan barak nia laran. Husi manifestasaun ne'e rezulta Primeiru-Ministru Hariri rezigna an iha loron 29 fulan Outubru. Estadus Unidus klasifika Hezbollah hanesan grupu terrorista tanba fó influénsia ba gabinete ne'ebé lideradu husi eis-Primeiru-Ministru Hariri, kompara ho governu anteriór ne'ebé reflete ekilíbriu polítika hodi a favór ba nia iha eleisaun tinan 2018. Estadus Unidus mós rekoñese sira fó apoiu ba manifestante hodi ezije reformasaun no kombate korrupsaun. Washington sei servisu hamutuk governu foun hodi harii Líbanu ida ne'ebé estavel, prósperu no independente. Kolómbia espulsa sidadaun Venezuela kuaze 60, tanba deskonfia envolve iha protestu kontra governu. Autoridade kolombiana espulsa ona venezuelanu na'in 59, akuzadu ba realizasaun atividade ne'ebé afeta ba orden públika durante manifestasaun loron dahuluk kontra governu ne'ebé lidera husi Prezidente Iván Duque. Polísia esplika, espulsu ba sidadaun venezuelanu hirak ne'e tanba provoka vandalizmu no violénsia iha kapitál Bogotá durante manifestasaun ne'ebé akontese iha Kolómbia dezde semana kotuk. Operasaun ne'e rasik realiza husi polísia no ajénsia migrasaun Kolómbia. Detidu hirak ne'e lori ba aprezenta iha Komandu Aerotransporte Militár iha sidade Bogotá, no sei transporta ho ró mariña ba sidade Venezuela de San Fernando Atabapo, hodi entrega ba autoridade venezuelana. Tuir diretór Ajénsia Migrasaun Kolómbia hateten, autoridade sei la permite kualkér sidadaun estranjeiru provoka instabilidade. Y en este momento estamos expulsando a 59 venezolanos. Iha momentu ne'e ami deporta ona venezuelanu 59 ne'ebé afetadu ba seguransa no orden. Sira halo avansu ho aktu vandalista iha marsa, maibé ami la permite ida-ne'e. Vandálicos en las marchas y eso no lo podemos permitir. Iha loron 16 liubá, molok inísiu movimentu kontestasaun, ajénsia ofisiál Kolómbia ne'ebé responsavel ba migrasoens espulsa ona venezuelanu na'in neen, feto rua mane haat, ho motivu ne'ebé hanesan. Nune'e mós iha semana tuirmai, espulsa mós sidadaun estranjeiru na'in hitu, akuzadu tama ilegál iha Kolómbia hodi infiltra iha protestu. Deskontente ho xefe Estadu konservadór Iván Duque, ne'ebé asume podér iha fulan Agostu tinan 2018, sindikatus no organizasoens estudantis, indíjenas, ativista ambientais no opozisaun sai ba estrada públiku hodi manifesta kontra dezigualdade ekonómika no violénsia sobre ativista sosiál. Dadus husi Organizasaun Internasionál ba Migrasoens no Altu Komisáriu Nasoins Unidas ba Direitus Umanus indika katak venezuelanu milhões haat resin mak husik hela sira-nia rain hodi halai ba nasaun seluk tanba enfrenta krize ekonómika. Husi númeru ne'e iha venezuelanu milhões 1,4 mak halai ba Kolómbia. Israel espulsa reprezentante Human Rights Watch. Diretór organizasaun Human Rights Watch ba Israel no territóriu Palestina, Omar Shakir, konsidera nu'udar ema dahuluk ne'ebé espulsa husi territóriu Israel, tanba deskonfia tanba deskonfia fó apoiu ba kampaña internasionál hodi boikota Israel. Dezde tinan 2017, Israel bandu entrada país estranjeiru akuzadu apoia kampaña boikota dezenvolvimentu sansoens ka BDS, maibé tuir Ministériu Asuntus Estratéjiku Israel hateten, sidadaun amerikanu Omar Sheikh sai hanesan ema dahuluk ne'ebé hetan espulsu tanba medida ne'e. Iha tinan 2018, Israel rekuza renova vistu Omar Shakir no akuza nia apoia BDS, maibé Shakir nega akuzasaun ne'e. Hafoin aprezenta rekursu iha inísiu fulan Dezembru, Supremu Tribunál Israel ratifika desizaun espulsu. If the Israeli government can deport somebody documenting right Se governu Israel bele deporta ema ruma ne'ebé halo dokumentasaun ba abuzu direitus sein enfrenta konsekuénsia, oinsá mak ita bele hapara ona abuzu ba direitus? Ami fiar ba direitus liberdade espresaun, inklui direitu ba ema hotu atu husu boikota ka kontra boikota, hanesan parte ida husi lejítima liberdade espresaun. As a part of legitimate free expression. Iha fatin hanesan, diretór ezekutivu Organizasaun Defeza Direitus Umanus iha Nova Iorke apela ba atensaun komunidade internasionál atu tau importánsia ba kestaun ne'e, no konsidera governu ne'ebé halo espulsu ba prinsipál investigadores direitus umanus provavelmente sei interrompe operasaun sistemátiku kontra povu Palestina, bainhira laiha presaun husi komunidade internasionál. It's not about Omar. It's about Human Rights Watch. There's no Ida-ne'e la'ós ba Omar de'it, ida-ne'e kona-ba Human Rights Watch. Laiha sentidu bainhira ita troka Omar tanba ita-nia investigadór sei hasoru mós problema hanesan buat ne'ebé mak akontese ba Omar. Se Israel bele hili ita-nia investigadores, Israel bele impede tópiku ruma. Imajina se karik ida-ne'e halo husi governu seluk. Xina mós sei hateten katak ita labele monitoriza kampu detensaun Xinjiang. Arábia Saudita mós sei hateten imi bele husik Yemen moris ho pás. Saudi Arabia will say you've got to leave Yemen alone. Relasiona ho kestaun ne'e, Uniaun Europeia deklara kontra desizaun Israel, enkuantu iha fulan Maiu liubá, ONU mós alerta katak sei iha redusaun espasu ba defensores umanus iha Israel. Estadus Unidus mós hateten sei metin ho opozisaun ba kampaña BDS, no afirma katak sei defende liberdade espresaun. Antes ne'e BDS apela katak sei halo boikota ekonómiku, kulturál ka sientífiku husi Israel, atu nune'e Israel bele hapara ona nia okupasaun no kolonizasaun hasoru povu Palestina. Iha Kongo, Organizasaun Saúde Mundiál evakua funsionáriu 49 husi sidade Beni ba Goma tanba inseguransa. Tuir komunikadu ne'ebé hala'o iha Jenebra, Suisa, portavós OMS hateten, totál funsionáriu ne'ebé halo servisu ba kombate ébola hamutuk 120, maibé tanba kestaun seguransa, organizasaun ne'e deside evakua funsionáriu na'in 49 sai husi sidade refere tanba violénsia komunitária kontra situasaun seguransa. What we see is community violence against the security situation. Buat ne'ebé ami haree mak violénsia komunitária kontra situasaun seguransa. Ne'e importante tebes mai ami. Ida-ne'e la'ós diresionada kontra resposta ébola no la'ós violénsia ne'ebé dirije kontra OMS, maibé ami haree ida-ne'e iha nivel ne'ebé ami-nia funsionáriu 120 iha Beni. Iha kalan ne'e ema 49 tenke evakua ba aeroportu ho seguransa metin hodi semo ba diresaun Goma. Ida-ne'e prinsipalmente ba ekipa misaun ne'ebé la krítika. Ida-ne'e importante, tanba iha mensajen ne'e katak bainhira na'in 49 ami evakua, na'in 71 kontinua iha fatin hodi garante apoiu mínimu ba resposta ébola. To assure as good as possible the best or at least the minimum support to the Ebola response. Portavós ne'e afirma mós katak maske funsionáriu balu evakua, maibé sei iha funsionáriu balu ne'ebé kontinua halo servisu. Tanba ne'e husu ba autoridade Kongo atu mantein lei no orden, atu garante ekipa nasionál Kongo, médiku no enfermeira hodi mantein resposta kontra ébola. Iha semana ne'e sivíl na'in rua mate tanba konfrontu ho polísia iha leste Kongo, hafoin manifestante iha sidade Beni sunu edifísiu gabinete munisipál no prédiu ONU nian. Konflitu ne'e akontese tanba populasaun deskontente ho konflitu foun ne'ebé halo husi grupu Estadu Islamiku. Ema 300 resin iha Kongo risku ba ébola tanba kestaun inseguransa. Organizasaun Mundiál Saúde alerta katak kuaze ema 360 iha risku potensiál ébola, hafoin halo kontaktu ho ema ida ne'ebé infektada ba ébola iha leste sidade Kongo. Maibé husi ema hirak ne'e, Organizasaun Mundiál Saúde seidauk fó asisténsia médika tanba kestaun seguransa. That one case has generated over 360. Kazu ida-ne'e jere ona kontaktus liu na'in 360 ne'ebé konsidera nu'udar númeru boot husi kualkér kazu, no ida-ne'e hanesan hamate komunidade. Ami hatene katak ema hirak ne'e antes ne'e iha ona infesaun, tanba ne'e sei mate. Tanba ne'e mak ami agora preokupa loos. Ita hotu hatene, imi haree ona ami rejistu kazu 150 kada semana. No ami preokupa tebes kazu ne'e. Maibé iha estájiu surtu ne'e, iha kazu importante, kazu ida bele hamoris fali surtu sira seluk. Problema mak ami la iha asesu ba komunidade ne'e, entaun vírus sei iha nafatin ita-nia oin. Key areas, and this is a very dangerous and alarming development in this response. Diretór Ezekutivu Programa Emerjénsia Saúde ne'e ezije ba governu no entidade hotu atu permite traballadores umanitárius asesu ba fatin oioin ne'ebé vírus refere espalla ba. Aleinde surtu ébola, Kongo mós enfrenta hela konflitu internál entre Forsas Demokrátikas Aliadas ho militantes Estadu Izlámiku. Insertamente grupu insurjentes ne'e hamate ona ema na'in 19 iha Kongo parte leste, no sunu mós igreja ida iha sidade Oicha. Dezde surtu ébola deklaradu iha fulan Agostu tinan 2018, to'o agora rejista ona kazu ébola iha Kongo hamutuk 3298, inklui númeru mortál hamutuk 2195. ASEAN no Koreia do Sul konkorda atu servisu hamutuk hodi harii pás no estabilidade iha Península Koreana. Líderes ASEAN halo vizita ba Koreia do Sul hodi realiza reuniaun durante loron rua hodi komemora aniversáriu parseria tinan 30. Durante simeira komemorativa entre Koreia do Sul no ASEAN, ne'ebé realiza iha sidade portuária Busan, Prezidente Koreia do Sul Moon Jae-in hateten, parte rua konkorda ona atu koopera ba desnuklearizasaun kompleta iha Península Koreana. Atuál xefe governu sul-koreanu ne'e afirma mós katak, Koreia do Sul no ASEAN deside dezenvolve livre komérsiu ba prosperidade mútua, iha momentu mosu preokupasaun oioin kona-ba patriotizmu iha mundu tomak. 아시아는 한반도의 완전한 비핵화와 ASEAN deside ona atu servisu hamutuk ba pás no estabilidade iha Península Koreana, liuhusi órgauns konsultivus rejionais ne'ebé lidera husi ASEAN, hanesan fórum ida atu alkansa fin husi desnuklearizasaun kompleta no pás rohan-laek. Em partikulár, ami diskute mós planu governu nian hodi estabelese zona pás internasionál ida iha zona desmilitarizada no diskute mós medida detalle balun hanesan eskritóriu ligasaun konjuntu. Baze husi livre komérsiu entre Koreia do Sul ho ASEAN sei dezenvolve livre komérsiu hodi avansa ba diresaun komunidade inovadora no prosperidade mútua. Iha preokupasaun barak kona-ba protesionizmu iha mundu tomak, ami reafirma katak livre komérsiu hanesan dalan úniku ne'ebé sei lori prosperidade komún bazeia ba konkluzaun husi akordu parseria ekonómiku globál, rejionál no konkorda hodi defende livre komérsiu bazeia ba tratadus livre komérsiu Koreia do Sul ho ASEAN. 협정문 타결을 환영하고 한-아시안 FTA를 바탕으로 자유무역을 지켜나가기로 했습니다. Iha fatin hanesan, Primeiru-Ministru Tailándia ho laran-luak simu rezultadu parseria ekonómika globál rejionál. การเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจ เพื่อสร้างระบบเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง มีนวัตกรรม และนำมาซึ่งผลประโยชน์ของทุกฝ่าย Ami pretende fortalese ekonomia ho inovasaun ne'ebé sei lori benefísiu ba parte hotu. Ami satisfeitu ho rezultadu reuniaun parseria ekonómika globál rejionál ne'ebé realiza ona iha Bangkok iha inísiu fulan ne'e, hamutuk ho países parseirus 15. Ami planeia hela atu asina parseria ekonómika globál rejionál ne'e iha tinan 2020. ASEAN satisfeita ho vizaun no ambisaun Prezidente Moon kona desnuklearizasaun iha Península Koreana. Ha'u hein katak ema hotu sei banati tuir Nasoins Unidas no regulamentu sira seluk. ASEAN prontu atu hola parte iha reuniaun ne'e, espesialmente reuniaun ARF, hodi fasilita diálogu, atu nune'e ema hotu bele hametin estabilidade no pás iha Ázia Pasífiku. ทางสันติวิธีของฝ่ายต่างๆ เพื่อจะเสริมสร้างสันติภาพและเสถียรภาพในคาบสมุทรเกาหลีและเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอย่างยั่งยืน Iha inísiu ne'e, Xina no líder na'in 14 iha ona konkordánsia kona-ba parseria ekonómika globál rejionál, ne'ebé sei konsidera hanesan akordu komersiál boot liu iha mundu. Líder hirak-ne'e planeia sei asina fila fali iha tinan oin, hodi inisia planu livre komérsiu entre membrus, inklui nasaun 10 husi ASEAN, Koreia do Sul, Japaun, Austrália, Nova Zelándia, enkuantu Índia retira husi akordu ne'e. Pakistaun enfrenta surtu febre tifoide ne'ebé rezistente ba medikamentus. Pakistaun lansa kampaña vasinasaun masa hodi kontra febre tifoide ne'ebé rezisténsia ba medikamentus. Vasinasaun ne'e atu kombate risku ba moras, nune'e labele espalla internasionalmente. Durante loron haat, konsege vasina ona labarik milhões 3,4, hahú husi sidade Karachi to'o sidade viziña Hyderabad, fatin ne'ebé surtu dahuluk relatadu husi James Falker, portavós Gavi, parseria ne'ebé ho nia sede iha Jenebra, no finansiada husi Bill and Gates Foundation, ne'ebé administra vasina refere. And it's for children between 9 months and 15 years. So we're aiming Ida-ne'e ba labarik ho fulan 9 to'o tinan 15. Tanba ne'e ami-nia objetivu maka atu fó vasina ba labarik hamutuk milhões 10 resin durante semana rua. Iha loron rua dahuluk ami atinje ona kuaze rihun 1,7. Ami hanoin katak to'o agora buat hotu la'o di'ak. So we think it's going pretty well so far. Iha fatin hanesan, parentes ne'ebé lori sira-nia oan simu vasina ne'e hateten, sira sente pániku, tanba hanoin katak la iha ona ai-moruk ba tratamentu. Maibé, grasas a Deus, sira konsege simu medikamentus. ना, मैं इसमें घबरा गया था कि एक चीज, एक ऐसी बीमारी Ami iha kondisaun pániku, ha'u pániku, tanba la iha remédiu ba tratamentu moras ne'e. Se ami la hetan meropenem pozitivu iha relatóriu kultura, ami sei iha dalan rohan. Ami sente katak labarik ne'e la sofre ba moras baibain, maibé husi moras ne'ebé ameasa vida, ida-ne'e situasaun terivel mai ami família. चीज का बयान देना एक बड़ी खतरनाक सिचुएशन थी फैमिली के लिए भी। Now we are facing a problem of drug resistant typhoid. Typhoid Agora ami enfrenta hela ho problema febre tifoide, ne'ebé rezistente ba medikamentus. Febre tifoide hanesan mehi aat ida ba Pakistaun, tanba situasaun ijiénika la di'ak. Durante tinan rua balun, ami identifika ona febre tifoide ne'ebé rezistente ba medikamentus atuais. Typhoid, which is resistant to all the present drugs. Febre tifoide mak surtu ne'ebé rezistente ba medikamentus hotu, exetu antibiótiku ne'ebé uzada ba tratamentu. Dezde tinan 2011, pelumenus ema rihun 11, maioria labarik ki'ik, mak afeta ona ba infesaun rezistente medikamentus. Governu Pakistaun halo ona esforsu hodi kombate surtu poliomielite no dengue, hanesan resposta ida hodi lansa tan kampaña vasinasaun ne'ebé finansiada husi nasaun estranjeiru. Bainhira dezenvolve rezisténsia ba tratamentu antibiótiku finál, tuir espesialista sira hateten, taxa mortalidade entre infetadus bele atinje drastikamente to'o pursentu 20. Febre tifoide nu'udar infesaun bakteriana ne'ebé transmitida husi ema nia fo'er. Kandidatu Domingos Simões Pereira no Umaro Embaló sei disputa iha segunda volta eleisoens prezidensiais Guiné-Bissau. Tuir komunikadu ne'ebé fó sai husi Komisaun Nasionál Eleisoens Guiné-Bissau hateten, kandidatu na'in-rua ne'e sei konkorre fali ba eleisaun prezidensiál ronde daruak, tanba la atinje votus pursentu 50 hodi manán iha primeira volta. Domingos Simões Pereira, 222.870 votos, correspondente a 40,13%. Úmaro Sissoco Embaló, 153.530 votos, correspondente a 27,65%. Pronto, em face dessa apresentação, convido o candidato Domingos Simões Pereira e o candidato Úmaro Sissoco Embaló para concorrerem às eleições da segunda volta, prevista para o dia 29 de dezembro do corrente ano. Muito obrigado. Domingos Pereira Simões, apoiadu husi Partidu Afrikanu ba Independénsia Guiné no Kabu Verde, konsidera nu'udar kandidatu ne'ebé hetan persentajen votus boot ho pursentu 40,13. Umaro Sissoco Embaló, apoiadu husi Movimentu ba Alternánsia Demokrátika, konsidera nu'udar segundu mais votadu, ho votus pursentu 27,65. Enkuantu prezidente sesante José Mário Vaz falla ba reeleisaun, tanba hetan de'it votus pursentu 12,41. Tuir kronograma eleitorál ba eleisoens prezidensiais ne'ebé anunsia husi Komisaun Nasionál Eleisoens Guiné-Bissau hateten, segunda volta sei realiza iha loron 29 fulan Dezembru. Eis-Primeiru-Ministru Guiné-Bissau iha konfiansa sei hetan vitória iha segunda volta eleisaun prezidensiál. Eis-Primeiru-Ministru Guiné-Bissau Umaro hato'o sentimentu konfiansa ne'e hafoin rona rezultadu ne'ebé fó sai husi Komisaun Nasionál Eleisoens Guiné-Bissau. Kandidatu prezidensiál ne'e konfidente sei manán iha eleisaun ronda daruak, tanba nia halibur ema hotu no akuza nia rivál Domingos Simões Pereira hanesan dezuniaun. Em chose, est vrai que je suis un bâtisseur. Buat ida klaru, ha'u ema konstrutór ida, ha'u ema ida ne'ebé sempre halibur ema. Guiné-Bissau presiza mane ida ne'ebé unidu ka halibur ita. Tanba ódiu ne'ebé kria husi Partidu Afrikanu ba Independénsia Guiné-Bissau no Kabu Verde, kandidatu Domingos Simões Pereira mak divizaun husi rasa, tribu no relijiaun. Ha'u ema ida ne'ebé halibur povu Guiné-Bissau, sein diferensa relijioza ka kór. Ita hotu hanesan no mai husi rai-moris fatin Guiné-Bissau. Ha'u sente loos no iha konfiansa ba vitória iha segunda volta. Pourquoi que je suis sûr et certain de ma victoire au deuxième tour. Iha ronda dahuluk eleisaun prezidensiál, eis-xefe governu Embaló hetan votus pursentu 28, no nia rivál Domingos Simões Pereira hetan votus pursentu 40. Enkuantu eleisaun prezidensiál ba ronda daruak sei hala'o iha loron 29 fulan Dezembru tinan ne'e. Papa Francisco halo vizita apostólika ba Japaun, hodi husu ba líder mundiál atu hapara funu no dezarmamentu nukleár. Papa Francisco hato'o pedidu ne'e hafoin partisipa reuniaun ba pás iha Hiroshima Peace Memorial, molok halo vizita ba sidade Nagasaki. Líder másimu Igreja Katólika Mundiál ne'e mós halo diskursu kona-ba dezarmamentu nukleár, ne'ebé husu atu hapara ona funu, hapara ona kompetisaun arma no labele iha tan sofrimentu. Aquí de tantos hombres y mujeres, de sus sueños. Iha ne'e, iha esplozaun inkandesente, raiu no fogu, ema mane no feto barak, inklui iha mehi no esperansa barak mak lakon. Husik hela ba kotuk, tanba de'it sombra no silénsiu. Iha kurtu tempu, buat hotu hetan estragus, husi rai destruisaun, kuak, metan no mortalidade. Ho profunda konviksaun, ha'u-nia dezeju dala ida tan, ha'u deklara katak uza enerjia atómika hodi hapara funu ohin, liuhusi antes ne'e, krime ida la'ós de'it kontra dignidade seres umanus, maibé kontra kualkér futuru, posivelmente ba ita-nia uma ka hela fatin komún. Sino contra toda posibilidad de futuro en nuestra casa común. Hiroshima mak sidade dahuluk ne'ebé sofre ba bombardeiru atómiku iha funu mundiál daruak, loron 6 fulan Agostu tinan 1945, no iha loron 3 tuirmai atinje mós sidade Nagasaki. Iha atake jémeu ne'e rezulta ema 100.000 mak mate imediatamente, no liu tiha fulan balu rezulta tan kuaze ema 400.000 mate tanba radiasaun. Tuir ajenda, durante estadia loron tolu iha Japaun, Santu Padre sei hasoru malu ho sobrevivente krize nukleár ne'ebé akontese iha loron 11 fulan Marsu tinan 2011, iha uzina nukleár Fukushima Daiichi. Pontífise mós sei realiza misa sagrada ida iha Tokyo Dome, no sei vizita Imperadór japonés Naruhito, no hasoru malu mós ho Primeiru-Ministru Shinzo Abe. Papa Francisco husu ba estudante atu uza avansu teknolójiku hodi forma sosiedade umana no kompasiva. Molok husik hela Japaun, Santu Padre halo vizita ba Universidade Katólika Sofia, hodi husu ba estudante sira atu uza teknolojia ho di'ak hodi forma sosiedade kompasiva no futuru ne'ebé nakonu ho esperansa. El estudio y la meditación son parte Estudu no meditasaun hanesan parte ida husi kultura ida-idak, no orgullu tebes ho imi-nia kultura Japaun, ne'ebé ho nia eransa antiga no riku ho buat hirak ne'e. Japaun konsege entrega pensamentu ho relijiaun Ázia em jeralmente, no kria kultura ida ho identidade ida ne'ebé bem definida. Universidade Sofia jere imi-nia rekursu umanu ho maneira konstrutiva no efisiente. Ita sempre presiza sabedoria ne'ebé verdade. Iha sosiedade ne'ebé kompetitiva no orienta teknolojikamente hanesan Japaun atuál, universidade ida-ne'e tenke sai sentru, la'ós de'it hanesan formasaun intelektuál, maibé mós fatin ida hodi forma sosiedade ne'ebé di'ak no iha futuru ne'ebé nakonu ho esperansa ne'ebé bele formadu. Tomando forma una sociedad mejor, un futuro más lleno de esperanza. Dezarmamentu nukleár hanesan xave ba tema Papa nia viajen loron haat iha Japaun. Enkuantu Japaun la'ós de'it hanesan nasaun asombradu ba memória husi atake rua ne'ebé hakotu Funu Mundiál Daruak, maibé mós alarma ba programa nukleár, inklui teste mísil husi viziña Koreia do Norte. Durante Pontífise nia vizita Japaun, konsege hasoru malu mós ho sobrevivente sira husi bombardeirus atómika iha Nagasaki no Hiroshima, inklui hirak ne'ebé hola parte iha dezastre nukleár ne'ebé akontese iha loron 11 fulan Marsu tinan 2011 iha Fukushima. Papa Francisco insentiva joven japonés atu serví sosiedade liuhusi diversidade kulturál no relijioza. Papa Francisco fó insentiva ba joven hirak-ne'e, hafoin halo vizita ba joven katóliku iha Tókiu. Vizita ba joven hirak-ne'e hanesan parte ida husi Papa nia viajen durante loron haat iha Japaun. Cuando los miro, puedo ver la diversidad cultural y religiosa de los jóvenes. Ita-nia reuniaun ne'e animadu tebes, tanba ita hatene katak enkontru ka reúne kulturál ne'e imposivel. La'ós iluzaun ida, no imi hanesan joven, imi iha sensibilidade espesiál ne'ebé mak nesesáriu hodi kontinua. Ita inventa hodi hetan tipu hotu husi aparellu, maibé ita seidauk bele hasai rasik ita-nia espíritu nia imajen. Ho grasa Na'i Maromak nian, tanba atu sai fali felís, ita presiza husu ema seluk nia ajuda. Atu bele hasai ita-nia imajen no ema seluk nia imajen. Ita presiza iha relasaun sai husi ita-nia an rasik ba ema seluk, espesialmente ba sira ne'ebé presiza tulun. Especialmente hacia los más necesitados. Moradores sidade Tókiu haksolok hodi simu Santu Padre iha Katedrál Santa Maria. Iha vizita ne'e joven na'in-tolu ho diferente relijiaun, hanesan katólika, budista no labarik imigrante ida husi Filipina, kompartilla sira-nia hanoin no esperiénsia molok Pontífise hakat ba pódiu hodi halo diskursu. Durante eventu ne'e, líder másimu Igreja Katólika Mundiál simu kazaku esteriór tradisionál Japaun ho naran Happy, ho retratu inklui naran ilustradu, hanesan mensajen ida husi joven japonés. Arjentina kondena padre na'in-rua ho prizaun tinan 45 tanba akuzasaun abuzu seksuál. Nicolás Corradi, que es este hombre de 83 años que va en silla. Arjentina kondena padre katólika na'in-rua no eis-jardineiru ida iha eskola ba estudante surdus iha Mendoza, relasiona ho krime 28 kona-ba abuzu seksuál no korrupsaun menores. Padre Nicolás Corradi kondenadu ba prizaun tinan 42, no padre Horacio Corbacho kondenadu prizaun tinan 45, enkuantu eis-funsionáriu eskola Armando Gómez simu pena prizaun tinan 18. Nune'e mós krime abuzu seksuál ne'e denúnsia husi eis-alunus na'in-20 resin husi Institutu António Provolo. Keixa refere konsidera hanesan maiór eskándalu abuzu seksuál husi Igreja Katólika iha Arjentina. Parlamentu Europeu aprova Ursula von der Leyen nu'udar Prezidente Komisaun Uniaun Europeia. Parlamentu Estrasburgo aprova konservadora Alemaña Ursula von hodi asume knaar no komanda bloku ezekutivu Komisaun Uniaun Europeia durante tinan 5, ne'ebé sei hahú husi loron 1 fulan Dezembru tinan ne'e. Xefe ezekutivu foun ne'e hili liuhusi votasaun ho votus a favór 461, kontra 157 no abstensaun 89. Molok votasaun, Ursula von hateten iha nia mandatu sei halo reforma abranjente iha Uniaun Europeia hodi kombate mudansa klimátika no sei enfrenta dezafiu oioin ne'ebé nakonu ho reforma ekonómika no imigrasaun. Eis-Ministra Defeza Alemaña ho tinan 61 ne'e konsidera nu'udar feto dahuluk ne'ebé okupa kargu boot Uniaun Europeia nian hodi troka prezidente sesante Jean-Claude Juncker. Normalmente ezekutivu konsiste husi komisáriu ida husi kada estadu membru Uniaun Europeia 28, maibé Grã-Bretaña ne'ebé sei sai husi bloku rejeita nomeia nia reprezentante. Prezidente Komisaun Uniaun Europeia promete sei kombate risku ezistensiál mudansa klimátika. Hafoin eleitu hodi asume knaar nu'udar Prezidente Komisaun Uniaun Europeia ne'ebé sei hahú iha loron 1 fulan Dezembru tinan ne'e, xefe ezekutivu promete sei investe fundus trilioens 3 hodi luta kontra ameasa husi mudansa klimátika. Xefe Ezekutiva hato'o promesa ne'e durante diskursu iha sesaun plenária perante eurodeputadu iha Parlamentu Estrasburgo, Fransa. If there's one area the world needs our leadership, it is on protecting. Bainhira eziste área ida mundu presiza ita-nia lideransa, mak protesaun klimátika. Ida-ne'e mak kestaun ezistensiál ba Europa no ba mundu. Oinsá bele la sai ezistensiál, bainhira ema 85% ne'ebé moris iha kiak nia laran, hela iha nasaun 20 ne'ebé vulneravel liu hasoru mudansa klimátika? No ita tenke garante katak nesesidade ne'e atende ho forma sustentável, mak tranzisaun jerasionál ida iha diresaun ba neutralidade klimátika iha meadus sékulu. Maibé tranzisaun ne'e tenke sai justa no inkluziva, ka sei la akontese. Señores deputadus, ita hotu hatene katak membru ida husi ita-nia família hakarak husik hela ita-nia Uniaun. Maioria husi uma ka fatin ne'e dala ruma sente kontente ho faktu katak grupu ida ne'ebé ki'ik tebes iha membru ne'e sei la iha kompeténsia hodi basa liman no maka'as hanesan ne'e. A vast majority of this House seems to be happy about the fact that a very, very, very small group in this House would not be able to clap as loud anymore. Eis-Ministra Defeza Alemaña ne'e konfirmadu nu'udar prezidente komisaun hodi troka prezidente sesante Jean-Claude Juncker liuhusi votasaun ho votus a favór 461, kontra 157 no abstensaun 89. Normalmente, Ezekutivu Uniaun Europeia kompostu husi komisáriu ida ne'ebé mai husi Estadu membru Uniaun Europeia 28, maibé Grã-Bretaña rejeita hodi la propoin nia kandidatu hodi konkorre iha kargu ne'e, ho razaun katak eleisaun antesipada ne'ebé sei realiza iha loron 12 fulan Dezembru tinan ne'e mak impede prosesu refere. Ursula von eleitu iha loron 27 fulan ne'e no sei hala'o nia knaar iha inísiu fulan Dezembru tinan ne'e. Iha Ekuadór, feto rihun resin halo protestu hodi ezije legaliza abortu no protesaun ba feto kontra violénsia bazeia ba jéneru. Feto rihun resin realiza protestu ne'e iha kapitál Quito, hodi ezije protesaun ba feto no hapara ona violénsia bazeia ba jéneru. Manifestante hirak ne'e mós hatudu solidariedade ba feto iha Bolívia no Chile, ne'ebé enfrenta hela protestu kontra governu iha nasaun latino-amerikanas. Nosotras creemos que es inconstitucional. Ami fiar katak penaliza kompletamente abortu ne'e inkonstitusionál, ne'ebé iha sékulu 21 ne'e iha feto barak mak tama prizaun tanba foti desizaun kona-ba sira-nia isin no sira-nia vida. Tanba ami konsidera nu'udar vítima husi violénsia seksuál. Sí hemos sido víctimas de violencia sexual. El mensaje a todas las hermanas chilenas, bolivianas. Mensajen ba ami-nia feto maluk iha Chile no Bolívia katak, ita-nia rezisténsia seidauk hotu no ita-nia luta seidauk termina. Ita presiza iha korajen hodi muda mundu ne'e no kontinua halo ida-ne'e. Lo vamos a seguir haciendo. Iha Ekuadór, abortus konsidera ilegál, exetu iha sirkunstánsias rua. Primeiru, feto bele halo abortus bainhira iha risku ba vida, no segundu, bele halo abortus bainhira isin-rua tanba rezultadu husi violasaun seksuál ka feto ne'ebé defisiénsia no moras mentál. Iha fulan Janeiru, Asembleia Nasionál Ekuadór halo ona debate kona-ba projetu deskriminalizasaun abortu bainhira akontese asédiu seksuál, insestu no inseminasaun artifisiál forsada. Maibé, mosaun ne'e la pasa, tanba iha de'it membru deputadu na'in 65 mak vota a favór, sei menus votus lima hodi halo aprovasaun. Grupu Direitus Feto argumenta, proibisaun abortu afeta tebes ba feto klase traballadora. Dala barak feto ne'ebé mai husi família kiak obrigadu tenke halo abortus iha estrada, ne'ebé sei hamosu implikasoens, infesoens no lakon vida. Ministru Saúde Ekuadór hateten, tuir estudu ne'ebé divulgadu iha tinan 2017 hateten, abortus insegurus reprezenta 15,6% husi totál mortalidade iha Ekuadór ne'ebé akontese dezde tinan 2014. Númeru ne'e reprezenta maiór kauza mortalidade ba feto dalima, no maiór kauza mortalidade datoluk ba inan sira iha nasaun ne'e. Fransa husu ba Emiradus Árabes Unidus atu sai sede ba misaun navál europeia iha Golfo. Ministra Defeza Fransa hateten, baze navál franseza iha Abu Dhabi sei serví hanesan sede ba misaun ne'ebé liderada husi Europa, atu proteje tasi Golfu ne'ebé iha tempu badak sei halo operasaun. Et nous avons officialisé ce matin. Iha dadeer ne'e, ami ofisializa iha territóriu Emirados Árabes Unidus, hodi estabelese postu komandu vijilánsia marítima europeia, ne'ebé iha hela prosesu instalasaun. Halo ona kontaktu ho númeru parseiru hodi fó sira-nia resposta pozitiva atu hetan konfirma husi Parlamentu. Iha ne'e sei harii postu komandu ho funsionáriu na'in 10 to'o na'in 15, ne'ebé sei reprezenta husi kada nasaun. Font les personnels qui représenteront chacun de ces pays. Fransa konsidera hanesan prinsipál proponente ba planu konstrusaun forsa marítima liderada husi Europa, hodi garante ró halo operasaun ho seguru iha Estreitu Hormuz, hafoin iha tinan ne'e akontese atake hasoru ró petróleu ne'ebé Washington alega ba Iraun. Maibé Teerão hateten, sira la halo atake hasoru ró petroleiru no embarkasaun seluk ne'ebé halo operasaun iha prinsipais rotas marítimas globais iha tasi Emirados Árabes Unidus. Xina rejeita alegasaun interferénsia ba asuntu internu Austrália. Xina liuhusi portavós Ministériu Estranjeiru nega alegasaun Austrália ne'ebé hateten katak Xina tenta instala espiaun iha Parlamentu australianu. Portavós ne'e afirma, Xina sei la interfere asuntu internu nasaun seluk, maibé fó sala ba média tanba fó sai informasaun falsa. 中国一贯奉行不干涉 Xina sempre mantein prinsípiu hodi la interfere iha polítika doméstika nasaun seluk nian. Ami kontinua dezenvolve ami-nia kooperasaun amigavel ho nasaun seluk, ho baze respeita no fó benefísiu mútua, inklui Austrália. Ami nunka tenta no la iha interese hodi interfere ho nasaun seluk, ka asuntu internu nasaun nian. 也从来不感兴趣去干涉他国的内政。 Relasiona ho kestaun ne'e, Ajénsia Espionajen Doméstika Austrália halo hela investigasaun hodi hatene loloos será ke Xina tenta instala ajente espionajen iha Parlamentu Federál. Nune'e mós Organizasaun Intelijénsia Seguransa Austrália informa sei inisia investigasaun ida molok supostu konspirasaun ne'ebé divulga husi programa televizaun Austrália minutu 60. Iha semana kotuk, Primeiru-Ministru Austrália Scott Morrison deskreve espionajen ne'e hanesan perturbadór profundamente. Tuir relatóriu katak, Cadeli suspeitu espionajen Xina ne'ebé deskonfia oferese díjitu ho kuantidade hitu hodi selu negosiante kareta luxu Melbourne, Bo Nick Zhao, hodi perkorre ba Parlamentu Federál Austrália. Boris Johnson promete sei finaliza Brexit iha loron 31 fulan Janeiru, bainhira manán iha eleisaun antesipada. Primeiru-Ministru britániku Boris Johnson garante katak sei ezekuta Brexit iha loron 31 fulan Janeiru, hodi reúne país no rezolve kaos se konservadores manán iha eleisaun antesipadas ne'ebé sei realiza iha loron 12 fulan Dezembru. Johnson mós promete sei rekruta enfermeiru 50.000 ba Sistema Nasionál Saúde. Medida ne'e sei alkansa liuhusi programa reintrodusaun bolsa estudu ba estudantes, insentivu ba retensaun profisionais 19.000, no rekrutamentu enfermeiru estranjeirus hamutuk 12.000, inklui harii ospitál foun 40 to'o tinan 2030. Tuir Partidu Konservadór katak númeru ne'e la sufisiente, tanba Sistema Nasionál Saúde britániku sei hetan vaga hamutuk 100.000. Britániku hakarak aposta iha saúde, tanba iha tinan 10 ikus ne'e, númeru estudantes enfermajen menus. Iha edukasaun, konservadór propoin aumenta finansiamentu ba eskola, aumenta saláriu profesores, no fó subsídiu ba atividade tempu livre iha eskola. Dirijente britániku hato'o asuntu ne'e bainhira aprezenta manifestu Partidu Konservadór iha Telford, West Midlands. Iha manifestu ne'e hateten, proposta saida Brexit sei aprezenta tan dala ida, molok tama ba Natál atu nune'e deputadu sira bele halo votasaun, no sei konklui iha finál fulan Janeiru tinan oin. Hafoin eleisaun, Kámara Komún sei realiza sesaun dahuluk iha loron 17 fulan Dezembru. Iha semana hanesan sei selebra mós diskursu Rainha hodi marka inísiu lejizlatura governu. Líder opozisaun trabalhista Reinu Unidu rejeita konvite hodi husu deskulpa ba komunidade judaika britániku. Questions you're fit for office. What's your response? Líder opozisaun trabalhista Jeremy Corbyn hato'o asuntu ne'e durante entrevista eskluziva ho BBC iha Londres. Partidu opozisaun prinsipál britániku preokupa ho debate antisemitizmu, tanba sei fó ameasa no afeta oportunidade trabalhista iha próxima eleisaun Reinu Unidu, ne'ebé sei hala'o iha loron 12 fulan Dezembru tinan ne'e. Corbyn kestionadu kona-ba membru Partidu Trabalhista Leslie Perrin, ne'ebé publika vídeo iha média sosiál hodi nega Holocaust. Relasiona ho kestaun ne'e, xefe rabinu Grã-Bretaña, Ephraim Mirvis, hateten, Jeremy Corbyn laiha kualifikadu hodi sai primeiru-ministru, tanba la konsege konklui antisemitizmu iha Partidu Trabalhista nia laran. Eleitór britániku sei vota iha loron 12 fulan Dezembru tinan ne'e, iha eleisaun krusiál ne'ebé sei determina kestaun importante balun, inklui bainhira Grã-Bretaña sei husik hela Uniaun Europeia iha loron 31 fulan Janeiru tinan 2020. Ita kontinua notísia desportiva. Manchester City fa'an nia asaun ba empreza Silver Lake ho folin millaun 500. Jornál Financial Times anunsia proprietáriu klube Manchester City iha novembru ne'e fa'an nia asaun balun ho folin millaun 500 ba empreza private equity Silver Lake. Ho asaun ne'ebé fa'an, klube Primeira Liga Inglaterra agora iha estimasaun totál dolar amerikanu billaun 4.8. Jornál ne'e mós informa Silver Lake sosa City Football Group ka CFG liu pursentu 10 ne'ebé kontrola husi Abu Dhabi. Akordu ne'e asina iha sábadu husi prezidente CFG Khaled El Mubarak no husi sósiu jerente Silver Lake Egon Durban. Relatóriu ne'e mós mensiona katak Abu Dhabi tenta mantein asaun maioritária iha CFG. Empreza private equity Estadus Unidus tenta mantein nia partisipasaun to'o tinan 10, maibé bele buka rekursu foun ho meiu oferta asaun ofisiál ka fa'an fila fali ba investidór seluk. Silver Lake antes ne'e mós hakbesik an ba klube futeból Europa no Inglaterra, inklui Chelsea Football Club iha Londres. Kampeaun Primeira Liga Inglaterra konkista reseita rekorde dolar amerikanu millaun 686.66 iha tinan lima konsekutivu husi lukru iha 2018, 2019. Enkuantu CFG no Silver Lake seidauk disponivel fó komentáriu imediatamente ba asuntu ne'e. Ekipa Indonézia rezerva otél rasik hodi evita kaos lojístiku SEA Games iha Filipina. Delegasaun Indonézia iha SEA Games Sudeste Aziátiku 2019 iha Manila hateten ba Reuters kuarta semana ne'e katak sira rezerva ona otél no transporte rasik, hafoin rona notísia lojístika dezorganizadu iha Filipina. Jerente Indonézia ba levantamentu pezu, Johnny Kaisiran, hateten nia rezerva ona otél no transporte ba nia ekipa tanba lakohi enfrenta risku. Sebelum kami berangkat, kami mendengar informasi di media sosial dari teman-teman, berita yang kurang enak, kurang baik, sehingga saya tidak mau ambil resiko, sehingga saya mengambil keputusan juga disetujui oleh pimpinan kami untuk booking hotel sendiri. Kemudian transportasi kami sudah bayar, transportasi baik jemputan dari bandara ke hotel, kemudian dari hotel ke tempat latihan kami sudah bayar sendiri. Pokoknya kami tidak mau mengandalkan panitia. Maaf, baik panitia Filipina maupun panitia tim Indonesia. Maaf, kami harus prepare sendiri. Filipina ne'ebé sai uma-na'in hodi organiza SEA Games ba dala 30 hahú ho kaos, hafoin mosu lamentasaun husi jogadór futeból kona-ba fatin deskansa, inklui transporte, bee moos no hahán ne'ebé ladún di'ak hodi sai virál iha rede sosiál. SEA Games ba dala 30 iha Filipina ofisialmente hahú iha loron 30 fulan Novembru no partisipa husi atleta besik, atleta no ofisiál 11.000 husi nasaun 11 Sudeste Aziátiku. João Félix konkista prémiu Golden Boy 2019. Prémiu Gongo Golden Boy fulan Novembru tinan 2019 manán husi avansadu Atlético Madrid João Félix. Jornál desportivu italianu Tuttosport anunsia kuarta semana ne'e Félix manán prémiu refere hafoin anu estrela iha ne'ebé nia sai entre jogadór ida karun liu husi tempu ba tempu. Iha edisaun ba vensedór prémiu Golden Boy 2019, jogadór idade 20 hetan votus 332, hodi derrota estremu Borussia Dortmund Jadon Sancho, votus 175, no meiu-kampu Bayer Leverkusen Kai Havertz ho votus 75, hodi simu prémiu ne'ebé rekoñese ba jogadór idade menus husi 21. Félix ne'ebé muda husi Benfica ba Atlético Madrid ho valór euro millaun 126 iha finál temporada, sai jogadór karun liu ba dahaat husi tempu ba tempu, hafoin Neymar ho valór euro millaun 222 Kylian Mbappé no Philippe Coutinho. Iha komunikadu, Félix agradese média Tuta Sport ba prémiu Golden Boy Award 2019 no nia klube Benfica, partikularmente treinadór Bruno Lage no nia família. Félix sai jogadór joven liu ne'ebé konsege marka hat-trick iha Liga Europa iha vitória 4-2 kontra Eintracht Frankfurt iha temporada ikus, no ajuda ekipa husi Lisboa konkista títulu Liga Portugeza ho golu 15 no asisténsia hitu husi partida 21. Iha Atlético Madrid, Félix ne'ebé indikadu hodi substitui Antoine Griezmann marka ona golu tolu no asisténsia ida iha kompetisaun hotu. Félix sai jogadór daruak husi Atlético ne'ebé sai vensedór Golden Boy hafoin Sergio Agüero iha tinan 2007. Prémiu refere manán ona husi jogadór koñesidu sira hanesan Lionel Messi, Wayne Rooney, Paul Pogba no Mbappé. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.